No, le event yi-event ebalulekileyo le, especially kubantu abaphila ne-disabilities, because zinqabile ezi zinto. Inhle into yoba ibe kanti iyaxhaseka apho ixhaseka khona. So nam ndilapho ndingumntu ozoxhasa kule event. Hopefully ingakhula neminyaka elandelayo ibe into esinothi nathi sizibone uba siziqhenye ngayo. Nazo nee-artist ezikule meko zibe nokwazi uhoyeka, because a lot of the times abafumani booking, abahoyekanga ngendlela erayithi abantu. Uyayiqonda, kubekwe ecaleni uzawusokolisa, hayi asinazo ii-facilities. So iyanceda into yoba abantu abaphila ne-disabilities babe nayo into abayisapotayo ekhetharishele bona. Mna Mhlekazi, xa kuthethwa ngento enje, ndingumntu ohleliyo kakhulu nabantu abaphila ne-disabilities, uye uyifumane uyibawela ibe khona loo nkxaso. Kodwa ke xa sithetha inyani kunzima uyifumana, yona iyathethwa njengomlomo. Uyawufika naphi na, uba sithetha ngo-government uyawufika naphi na kuthiwa nantsi i-percentage, kufikwe kufotwe, kuphuzwe abantwana. Kodwa ke xa sekufika ixesha loba kube kanti uyasapotwa, ubone uba iifowuni azibanjwa. Kodwa ke asikhalali, because kuthi kunjalo babe khona abazayo baye baxhase njenge-Department of Sports uba iye yaxhasa. Uyaqonda? So nam nje bandilapha ndiza as umntu orepresenta iYolisa Jongwana Family Trust, i-group of companies, endiye nda-approacha kwathiwa hayi kakusondela usixhase ebhodini. Because andinokwazi ukuxhasa because abantu bayayidinga loo support in order for into ezinjena zibe nokuphumelela. Ndithemba ke uba after bebonile uba siyakwazi ukwenza nangoku kunzima, bayawuze babuye basincedise sibe nohambela phambili. Let me start talking about the part of next year. Next year sijonge ube kanti iyakhula le event, sijonge ube kanti le event iba much bigger than it is right now. Ndiyathanda ke mna ke uba khona into xa iqala, xa ubona uba kunzima, siyatatamisa babe bezama abantu ude uyibone uba ikhule uyijongile. So sijonge uba inyuke next year, sijonge uba iye kwenye indawo, sijonge uba ibe inothi chatha. So ke ithi into ukuba kuzawusetyenzwa kulo nyaka ukuze kube kanti iyokwazi ukufezekisa lo mbono lowo. Xa sesithetha ngelizwi le-encouragement, ndithetha particularly nabantu abaphila ne-disabilities nabanye ababaxhasayo abahleli ngaphandle. Mna xa sendijonge yonke into eyenziwayo, ndiye ndifumanise uba ukuze abantu babe kanti bayakulandela kwinto oyenzayo, kufuneka ube kanti nawe uyabonisa uba uyakwazi uyenza bengekho. Ewe uyalamkela uxhaso kodwa uyakwazi umuva ngoku bengekho. Silapha ngoku nasi-artist, ngabantu bethu apha around the country, particularly abaninzi aba-Western Cape, abaninzi abasiwa kodwa ke abaninzi bakhona bayaziwa. We're hoping uba le event iyaba yi-event elontsha ii-careers zabantu. Babe sithi xa sibabona phambili kuthiwe nasi story kufotwa kuthiwa ngale mhla walo nyaka ka-2025 saselapha, wayevelile lo mntu efikile ezoperforma kule event. Ndiyabulela.